Again, just wish everyone a safe trip uh, home and uh, to thank you once again uh, on behalf of all of Ngāti Whātua, Ngā Uri o Tuperiri. Uh, tēnā koutou, uh, tēnā koutou, uh, kia ora mai tātou katoa. Tēnei rā mātou ō pononga, e tāpae atu rā ki mua i a koutou ēnei tangata kareka katoa, ā, mā koutou i hoa e tiaki e manaakitia mai rā e mātou nei, te whiwhi ai rā tēnei mauri, te whakatū ai rā tēnei kaupapa i roto te rohe, tō rohe o Hāpuera, te rohe o Ngāti Kahungunu. Tēnei rā mātou i nui atu nei rā ki a koutou, kia whakaūngia mai mātou ki te herenga tō koutou aroha noa, kia paihere huihuitia anō ki te rangimārie, ko te māngai hei tautoko mai, āianei, āke nei. Āmine. Tēnā koutou.